Tangi, omukuluntu gwandje. Paife omutima gwandje ogu udhililwa kenyanyu mokutseya kutya paife oku li ngaashi nde mu tumbula. Paife sho we shi mona ngoye mwene inda ka manga aantu oyendji ngaashi tashi vulika. Napu kale omalilagano nomaikokoto gomayego. Shaashi shika otse twa tseyikila tse aalodhi. Kehe oshinima oshiwanawa oshomutondi gwetu. Shi tula momadhiladhilo kutya kokuhanagulwa po kwoye okundji oko kokuyelwayelwa kwoye. Onda pandula. Okwa li nda tila ndi pamwe okwa longitha egalikano okushonagula po ethingo lyandje kuye. Sho osho wu wete nde ya mpa. Ombili shi nde ku piyaganeke. Ya longitha omagalikano, ino tseya aantu nani. Tya kampiike tya tya holoka kuyo, pehala lyokugalikana, otaya tameke okutula ombedhi nuutondwe muKalunga. Taya nyenyeta nokupilamena Kalunga, tya fa Kalunga oye e ya etitha muudhigu ye li mo. Nonando ohaya galikana, ota tsikala okugalikana nongeyo, nuutondwe, nokayena etegameno. Ndele omanga ino chi chuwa, yo oya tyolola. Ndele ondi chi hole nee. Otachi tu pe ondjambi oyindji okutsikila oku ya thiminika. Onda kumike kutya omolwalye haya dhimbwa mbala kutya oye li miita noshilongo shomilema, nOmbiimbeli oye ya lombwela kutya naa kala taya nkene yo aadhiginini yomagalikano. Egalikano oli li oshilwitho haya vulu oku tu lwitha nasho, ashike onda nyanyukwa shaashi andi na oonkondo dhegalikano. Shoka okuuwanawa wetu lela. To kumwa kushoka? Oyo aantu mbo, iinima yaKalunga kuyo oya suwaka nayi, sho osho wu wete taa vulwa mbala omalombwelo gaKalunga. Shoka oshipu. Otatu ya pandula molwa oshinima shoka, paife otu na ompito moonkalamwenyo dhawo. Paife inda. Andi ka kutha peni iimaliwa ndi ka lande ostoka yiikulya man? Omuuhalo oguli nawa meme. Omuuhalo? Keshi omonamati gwaMeesi nguno? Felepa. Owuli mondjila meme. Iyaloo! Osha holoka luni? Nda hala okutya owuli nawa? Tate Kalunga okwa yamukula omagalikano gandje. Okwa ndi ipula kutya andi ka pula iikulya ngiini keendjo shaashi kandi na iimaliwa. Sha popi nangoye paife nghi. Itandi popi molwaashi kandi na iimaliwa, ashike ondjala ohayi dhipaga ndje. Paife onda tokola nee ndiye komatala ndi ka tale ngele opuna ngu ta pendje okulya keendjo. Ndele Kalunga okwe ku etike kungaye. Kape na omalimbililo meme. Ingapi hayi ku gwanene? Mwandje. Pendje ike keyi keshe hashi zi komutima gondje. Ondi inekela endola 2000 ogeli nawa. Endola 2000? Oshili nawa lela. Kwatha ndje wu pendje eminute nhono ndi ke ku etele. Eewa. Omushiti gwegulu nogwevi okwe tu lombwela kutya natu kale tu na ohenda naakwetu mboka ya pumbwa ekwatho. Johannes gotango ontopolwa ontintatu okatsi nokatimulongo nokatiheyali Ngele ku na mboka e na uuyamba wiinima yomuuyuni mbuka nota mono omukwawo a hepa e ta kala inee mu pa sha, omuntu a tya ngaaka ota vulu ngiini okutya ye oku na ohole yaKalunga momwenyo gwe? Kandi na oshindji itaandi gandja molwashoka wa lombwela ndje ndi gandje. Ino etha uuwanawa wandje wu dhipage ndje. Kwatha ndje ndi mone ondjila mpono pwaa na ondjila. Ota ningi Chano. Chano a kala ko kokuetika iimaliwa. Kechi mpa a tula iimaliwa ye nenge otye. Otandi siikile onkalamwenyo yandje nokugandja kwandje nombinzi yaJesus. Kape na oshilwitho sha nunina ndje tashi piti. Medhina lyaJesus nda galikana, amen. Tambula meme, ombili ngaashi nde ku tegelelitha. Onda pandula chinene mumwandje. Ewa meme, andi yi paife. Enda po naamwandje. Otshi iwete moshikando tashi landula meme. Iikwatye mbyono uyi pula ngaa. Nena olyo esiku lyashugunina to mono eendola 2000 monkalamwenyo yoye sigo oto si. Paife gwa gwa ah ano tye ano tye itandi lunduluka ai pamwe itandi shi ningi na. Andi ku lombwele gwa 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 sho tya nenge kutya pamwe kuna mpa ikwatelela ano tye itandi vulu okumuthinga. E e e e omutima gwandje agu luluma man kandi hole ike okumona uuwanawa ndandi etha gundje ae. Kanda li ndishi kutya ye ongangala ka shaashi ando okwali ndi shishi ngeno inandi mana po ethimbo lyandje naye ka. Ethimbo ndi kwali ndina okuhepithila maantu yowala onde li hepithila muye. Gandjeni, Kalunga ote mu pe oshiyelekitho shoka tashi holola iilonga yeni iiwanawa shu udha sha thindwa sha huwa, tashi tika e tashi tulwa mekolo lyeni. Oshoka oshiyelekitho shoka tamu yelekitha yakweni, osho Kalunga te ke mu yelekitha. Kumagidha aayamba yeliko lyokombanda yevi, yaa inenepeke yo yaa inekele iinima mbyoka tayi hulu po, ihe naa inekele Kalunga ngoka he tu pe iinima ayihe ke na uuluya. Ya kumagidha okulonga uuwanawa, ya ninge aayamba yiilonga iiwanawa, haa gandja nohaa topolele yalwe momaliko gawo. Osho ngeyi otaa igongele eliko ndyoka tali ka ninga ekankameno lya kola lyokonakuyiwa. Nena otaa vulu okwiimonena sha okukalamwenyo kwashili. Timoteus gotango ontopo ontihamano okatsi nokatimulongo nokatiheyali sigo okatimulongo nokatimugoyi. Andi vulika keehapu dhOmuwa gwandje. Andi ipulike kutya omolwashike inandi mu dhimbulula sigo oponkatu mpano man. Paife ondi shi kutya eenyala dhe odha kaka. Shaashi ando okwali hacho ponkatu mpano okwa thiki po ngiini. Ota ti nenge ota fundju ndje ngaa nokukala ti iningitha a fa ta anguwa na. Onda hala okulanda uupalwa. Ungapi? Utatu owu na ingapi? Utatu keyovi limwe. Eewa, upakelela ndje. Tachi ti omukulukadhi nguno osho ha mono iimaliwa nhino. Osho ngaa ndi wete nokweenda kwe kwa yooloka. Atshishulunina. Itandi shi pitike we. Sha gwana. Hallo? Onde ku taamba ko. Oto kwathelwa tye? Mwandje, inandi hala okulanda sha nga kaana tshimaliwa. Sha ndi kongo otshimaliwa tshokulanda sha tshokulya. Kwathela ndje. Kehe shi wa pe nge oshili nawa. Eewa, kape na mbudhi. Andi ku pe. Ethele olike andi vulu oku ku pa. Onda pandula unene. Tate Kalunga ote ku yambeke. Oshi li nawa. Pe ndjika okathimbo okashupi ndi ke ku talele. Eewa. Ah, eta tu endelele ngwe kala wu shi kutya olye etameke lwoluhodhi lwoye. Tate owa ti, mOmayeletumbulo ontopolwa ontitatu okavelise okatimilongombali naheyali. Omuntu ino mu tindila eyakulo ewanawa to vulu oku li mu yakulitha. Owe tu lombwela wo muLukas ontopolwa ontihamano okavelise okatimilongondatu wa ti, Kehe ngoka te ku indile, mu pa. Ngoka te ku yugu iinima yoye, ino yi mu pula we. Osho wo montopolwa ontitatu okavelise okatimulongo nayimwe owa ti, Kehe ngoka e na oohema mbali, na pe mukwawo ngoka kee na sha. Naangoka e na iikulya, na pe mukwawo ngoka kee yi na. Tate, ondi li pokuvulika kohapu yoye. Medhina lyaJesus Kristus inashi ehameka nge nande. Amen. Onda pandula shinene. Kashi na mbudhi. Meme mwaanawa. Paife oto mono nee shi wi ilongela. Ito mono we naanaa ethelende sigo oto si. Onda mona pumbupalwa olutano. 2000. Kwathela ndje wu pakelele ndje. Ano otshikwatye? Omukulukadhi nguno naye okuna eenkondo dha holama. Aewan. Shi ngaa ta monika a mwena nana okuna mpa ikwatelela. Oh, itandi tshi tele shino kaa. Onda pumbwa okuninga po tsha manga kuyele. Konima yomasiku gaali. Tala komulodhi omunene. Oh, meme, oweya komalandithilo? Owu hala po nawa? Omaulayi. Oh, onde mu ninga tye? Itandi dhimbulukwa nde mu ninga nayi nando aye. Oh, haye ngu nda kwathele esiku ndiya? Otsho ta futu ndje ngawo, aantu ihaa pandule. Uuyuni mbuno owu udha aantu ihaa pandule. Tsho osho nani naantu yamwe ihaa hala okukwathela aantu. Shaashi komuntu ngo to mu kwathele ote ku galulile nuuwinayi. To kundu ndje no. Onda li nde ku lombwela kutya inandi mona nale omulodhi e na eenkondo e vule ndje. Owa nyanyukwa no shaashi wu na eenkondo wu vule ndje. Eish! Tegelelike, andi yelaayelwa tshito ndandi galuka ndi longe nawa nangweni. Mwa kwatelwa naana omulumentu ngu a pandje oondola 2000 ngo. Pandula Kalunga iimaliwa yoye nde yi itulila. Itandi tambula ko okusindika kaa. Esiku lya landula ko. Rut, oto matuka to yi peni? Andiya koaputeka yoye ndiye ndi lande omuti shaashi ondi na omutse hagu ehama neyi. Meme omumwandje okwa galuka. Onda hala ndi ye ndi ke mu tambule ko. Owu shi shi nale kutya onde mu yelukwa shinene. Enyanyu ondi li wete lela koshipala shoye. Kwatha ndje kaume wu landithe ndje omiti tango. Ombili, ngame onda pata nale. Inda koaputeka yimwe. Ngame andi endelele onda hala ndi ye ndi ka papatele okamonamati kandje hake ya po. Kape na shi tandi mono nene, shaashi omonamati e ya po paife ngaka naye oshilonga okwa tala ko nomona a fa oye Kalunga. Tala ike ta lombwele ndje ndi ye kaputeka dhimwe. Onda li nde lombwela kutya kanda li ko kudho manga inandi ya kuye huka. Kutya ndi ye nokuli ndi ka tsakaneke omonamati tango. Ethimbo ndi mu ningitha iipembedhi she mu eta kombanda yevi hu. Andi tale nokuli ndi tale ngele ota kala a nyanyukwa shampa nda tula uutondwe pokati kawo. Aadha naanaa ngaye ndi shi. Ongula yesiku lya landula ko. Itaye mu ka tale ngele ota yolo natango nokonima shi nda kutha mo ombili mezimo lye. Meme owi ithana ndje? Eheno mumwandjemati. Kala omutumba. Tu ninge oandaha yongula. Eewa meme popya. Oshiwanawa, ngoka ha ithanwa kutya Omuna gwaKalunga a kuthe ethimbo a galikane nezimo lye, unene tuu ethimbo lyongula. Otashi kwathele okutseya kutya Kalunga oye omudhaninkandangala megumbo lyeni. Shampa wa ningi Kalunga omukwatelikomeho megumbo lyeni, kapu na uuwinayi tawu ya mo. Shampa wa ningi Kalunga omukwatelikomeho megumbo, nomuhindadhi ota tila okuya mo megumbo lyeni. Shampa wa ningi Kalunga omukwatelikomeho megumbo lyeni, Kali na esiku nali hanagulwe po komutondi. Omushili gwaKalunga iha etha po okuninga oandaha megumbo lye. Alushe kutha ethimbo mu galikane pamwe nonando nee owi ipyakidhila. Ino galikana ashike shaashi wu na ompumbwe. Kalunga owe mu pumbwa ike ethimbo alishe. Ninga oluvalo lwoye lu dhimbulule kutya okuninga ethimbo naKalunga nashi kale elalakano moonkalamwenyo dhawo. Ngele ihamu kutha ethimbo mu kale puKalunga onga ezimo ndele tamu taalele omashongo ogendji nena opo tamu tameke okuya puTate Kalunga tamu galikana. Otachi gandja ethano ewinayi kaanona. Otaya kala ike taya ipula kutya oya pumbwa ike Kalunga shi ye na uudhigu. Nangoye owushi kutya shino osha puka. Alushe ninga ethimbo okuya puTate Kalunga, ano tu wilika megalikano, omumwandje. Tate gwopombanda, oluvalo lwoye olwe ya koshipala shoye ongula ndjika oku ku pandulila ompito ndjoka we tu pa opo tu mone esiku epe. Otatu ti tangi Omuwa. Tate, otatu tula esiku lyonena miikaha yoye tayi vulu, notatu galikana wu tu wilike ngoye wu tu gamene mukehe shoka tatu ka ninga. Ino pitikila mwiinayi e tu sinde nena, medhina lyaJesus. Amen. Otatu isiikile nombinzi yaJesus. Kapu na oshilwitho twe shi nuninwa tashi sindana medhina lyaJesus twa galikana. Amen. Amen. Eeno ila mo. Iyaloo, iyaloo, iyaloo mumwandje, onde ku kukunda. Onde ku tambula ko meme. Onde ku tambula ko, kakwa li nda tseya kutya oto ya. Onda tokola ndi ndi kunde omumwoye ngu e ku nyanyudha alushe. Mumwandje, meme goye okwe ku nyanyukilwa, ndele ondi chi hole ngiini ano. Ila wu minike ndje mumwandje. Tangi meme. Onda pandula mumwandje. Ondi hole unene uuwanawa we ku fa. Tsikila okunyanyudha meme goye. Otandi shi ningi kesilohenda lyaKalunga. Ote pandula sho we ya oku tu talela po. Eewa. Tangi unene mee Petra shi we ya. Ino chi tumbula. Okuthike pamwe nomumwandje. Otandi shuna paife. Onda li ndu uka palwe manga inandi ya hu ndi kunde okaholikenona koye. Eewa kaleni po nawa ngame andi yi. Onde ku pandula. Bye bye. Onawa ne. Etandi tale ngo ta kala ta yolo natango. Konima yomasiku gaali. Meme gwandje ndi ku hole. Oshili ngaa shi ndi wete shoka. Nenge lala eendjodhi. Mwandje ohandi kala alushe nda nyanyukwa shaa we ya po. Oshinima yandje itayi longo. Ondi inekela ondi na okuninga po sha meendelelo. Omukuluntu gwaalodhi onda geyithwa, itandi shi vulu we. Onda hala oonkondo odhindji, onda vulwa okusitha oshoni, ndele onda hala okutula ondjahi yandje muyo ayehe mba ya sitha ndje oshoni. Eenkondo odhindji kala wu na. Tango omukuluntu gwaalodhi, ethimbo lyokutseya eenkondo ndhoka dha pita eenkondo. Shaashi omwa tinda okulandula omalombwelo gandje, otandi popile kombanda yevi egeelo enene. Paife uupwidhi nawu mu kwate amuhe, tau tameke naGrace nomona sho ya challenge ndje ninge nomalayi. Nde shi ninga ngaye omulodhi, ngaye omulodhi, ngaye omulodhi. Meme ochikwachike? Ngaye omulodhi nda dhipaga aantu oyendji. Sha hala okutya ongoye etompelo shi nda ninga omuntu gowala? Onga omunodhi nonga ndi li konima iinima ayihe iiwinayi aushe mbwa auhe pe ninga momukunda mu. Onda ninga Paula awe, onda ninga Mark awe nonda dhipaga aantu oyendji. Omukulukadhi nguno osho omwiinayi ngino. Iikumithi tayi shulu. Ngaye omulodhi, onda ninga Paula awe, onda ninga Mark awe nonda dhipaga aantu oyendji. Hamba nani osho ngaa ndi wete a kala a mwena ko. Nani osho a mona nakutya ina sindana, tangi Jesus Kristus shi u udhikila ndje ondjila. Okutsikila momagalikano otashi ti kutya okugalikana waa na ethuwo. Otashi ti okuya koshipangelapundi shaKalunga waa na uumbanda, wu na omukumo nowu na eitaalo kutya ote ku uvu note ku yamukula. Otashi ti tu galikane nando katu uvite twa hala okugalikana. Nonando otwa kala nokugalikana oshinima sha faathana uule woomvula, pwaa na elunduluko. Nando oshi li oshidhigu inatu tyolola. Natu tsikile nokugalikana mukehe shimwe opo tu teye nenyanyu. Galikanena kehe shimwe, kehe mpoka wu li, kehe shoka wa hala okuninga. Omu na oonkondo momagalikano. Tsikila okugalikana, shaashi oshi li oshilwitho shetu okusinda omutondi. Tangi shi wa tala okavidio ketu. Owu subscribe ngweye to sharinga. Kalunga ne ku yambeke. Dhimbulukwa kutya Jesus oku ku hole.